Ang Koral Baljak, good morning everyone. Jattano lamsoga ni channel guys. Jong pungzora ko jong tabo kabalong tangnai yang tingki ma pai tongko yang buskan ki baci sok. Angko ibuti rengki yang suni rabar bagan okta vias rock ingki yang ke sini para sengki yang keto gana nok para nok khong sana seng ke जों बायनो जों बायसोनि नक्तलानि बरे खायना आं बाथि जोंखि बसका थांफाय जायखि बरे आसुक थमनि दा सानि नरं माजा गथाय बसानि मुतुआनो कि जों yang tui ki थांलायनाय जों इबो के वान सानि राबार बागोन o खेतो नुखानि नरक खेतो इ बसरो कुनो si just only ya engke tamani ke wate above sorry wate above ya one sarokta asake kiptang muni jarai sini borok rok kebo mai rok khaliya borok ni kheto tamani hingke borok rang rok tubaya ibuni bagita ke narok nanai di tong nani tongke narok sahardi komen kai hi kheto rok no phalnai hingke जों bwlong no phaijak bai mani pore kya se koji rang suka ang tini bwlong phai hini bwbai baksa hingke i hathai hingke age pro baga segon bagan tongnai ta aboni phali pika ta ke rabar boi ka rabar lagomani ola hingke na tau son ka son asuk ke bwlong ka sak pat ikon nai di son mangno rabar katal boi mani hingke yang ke master ni lik tongo hingke bwskang tufai jing tising tangnai ibo tui hingke tui sama thangmani lama ibo ke master ni bagan je norok je nungmani abata balai kwchak rok hingke bwskang ke yong bwrui ama ukulok bachi song o tabo iro kisa lengkhonai hingke ebono record khai hingke bo keha kuchuk ka hingke chong tabuk bwlong bwlong mui naimani longa no okorka longa gana no chong thao chongnai eko ero bachi ama chong hingke ero tha manglak hini sa tai bwskango thangnani hini sa ta ke ero nailia tai chong bwskang thanglai chini hingke ayang ni chong ero paika buini pokhi gana gini rogo paika buini rabar bagana ibo ke buini area klaisa kwchangni area ni kibi phaia chong buini area no tharok chornani hini phaia ta ibo ke purbo twisamani area no romjago hingke yang hingke buini rabar bagan rok hingke obo ke bachai hingke ebo buini pukrita ah tongo de kwrwi tai hingke ero bwrui mangkha thaborok nungsa hingke o thaborok no nainani bagui choknani bai bo ready ongjak hingke ama songkhe nok sik tanlai tongo ayang chini haduk chwkapaisi hingke aro tha choknani no tongo bolong sai tongo choknani bagui angke kodal dei ready ongjak buna hawai rwnani bagui hingke yang buini pukri tongo paio hingke yang ke buini kheto narok no ang phunuano hingke yang thangnai chong tabo yang thangnai ang yang te phunuano iko ke koima bini bwsajak ni mung ke popita hingke chong ke bono koima hini pharo hingke chong bono koima hini haino ringeta yang ke iko buini kheto rok buijoto rabar rok lagok paijak ibo ke chini swi swi ni saka se manammani ang bono tabo ringini tui tukurunai norok naising toni hingke norok tongo pokri mangno phunukjago hingke tabo ke swini ang ringini naharkha zoom khaijak bono ang hingke bwtao aro no phai achuknai bini saka se ke manammani bwsa bajak bini duijon no tongo bwsa hingke lonta lonta ta norok no bwsa phurungnai bini bwsano ang tei vlog khai khai ang tabukno ang tubui rwano nainai di iko bwsa manamani iko.
bokrok silia benang tukun mani guys ang video ro asu regular ro maya ro tamani ke ang samai ro maya beli ka ke betab thati sana ka thati ganti si ang video ro sarmaya karan ka ang samai ro maya kamro makai beli kam kaimong samai sikrai blog kainani ini okor ki potai mani bogoi mang chila si jagusi ang kaisa yang tong waisa blog ro kaisa kya blingke ang jora ro mampro nogro tong blingke se bolo ro kaisa ta ka iko thamang kha thap kaisa na budu chicken te to sok mani asang na ta tha hingke guys nwrok thana nugui tamani lady do tha chicken hinai sing norong no taibo thajogai phuno na kotor khai ba norok na ang phuno na ta ani blog norok chaya kare nai tongla ba hingke norok ani video no sapul sabak khadi ani bolong no norok ni tong hingke ana rohadi ang norok na sabur khaina norok ni channel na subscribe khainai buji khade hingke guys norok kisa ani video no share rok khairedi iko ang kaisa mangkha thabduk hingke norok nugui mankhana ani blog video norok chaya kare nai tongdi hingke i thana ang mat khai riklang sinai hingke tamoni hingke ulo nuyak na blai hingke ayang paise hingke bwri thachogoi tongo hingke ibo ke buini khetorok chwng buini khetorok se pai buini khetorokni gana gini yo se thachoklai tongo hingke guys norok ana kok kaisa nakarui redi tamoni hingke ang blog kotal khaima ba ani kok rok kisa kwchai tongo dok hingke norok ani khorang no khwnai tamoni di tamoni hingke ang extra voice clip lagokjak tamoni hingke je blog khai pro ang o blog ni clip no lagokjai guys norok ani video no full sapro khai tong hingke ang norok no daily to daily ang norok no blog khai rwnai sorry khai phunuknai ang jora rok replay tabo kamamang busy se hingke ani jadi full viewers rok norok taibo kaham khairo hingke ang norok no khairo khai phunukano norok thanugui mankhana iko thablai ibo khe ang iro thablai rutuk tongo hingke rutungmang jao thabuduk kaisa manui rwano norok nugui mannai hingke ang o thano nugui mankha nungmani yagulo hingke iro hingke hakor kaisa tongo tha hingke iro iko o thani dusata iro mankha hingke abo ke wamura gana o hingke abono ang bahai ke choknai hinui wanajak tongkha ani bwrui choknai chokye bono songui mannai ano hingke ang topano iro mark khai kwlangano saiui sairwnai tabuk bono norok no sai phurungmani yagulo norok tabuk tha dusarok nugui mannano hingke iko norok no ang tha dusa phunugui rwnai iko norok nugui mankhana o tha dusarok no hingke ang oro mark khai kwlwngnai dabai choginai dusao ganao hingke taibo kaisa rutungnai ang iko iro hingke sorry tha dusa gana hingke wamura tongo o wamura bai bahai ke choknai ang khe wanamani yagulo hingke ang kodal tui paijak bwlai ani bagui hingke ang bwrui no hingke kodal taimani kodal bai tha wairwthai iko ibro khe hakor se tha bwnadi busi kotor wngoi tongkha abono bo ang phunugui rwnai bwrui no hingke bwrui ni choknai ri chokya ang tabuk thangui masa no hingke thamura gana rogo hinui iko yang bwskang rogo tongo hingke ang asuk kaham khe nailia bwrui no tubui naiya hinui tongkha ta ani bwrui ang bolongo paijak tini hingke ama song khe chini gana kwrui borok ayango nok siptangni thangbaijak bailangsi nok sipde hingke guys norok ni debma kok rwbai bailangsi nok sino tongo hin norok kobi no sai khana ready hingke norok ani kok rok koromung rok tongo hingke norok ana nakarui ready ang first time blog rok khaimani hingke kok rok kisa kwchaba kaham khe saimanya hingke iko iro norok nok siro nugui mankhana iro nok siro tongo
nokchirok tongmani je iro nali angke iro ke komni thanga ayango ama songo yang longa thangbai ja hingke iko iro ke ani bwrwi thasogwi tongo norok nugui manna tabuk ko asuk second no norok nugui mankha nainedi hakor je under hingke nukya ongoi tongo tei iko tha chikon desi bwsakaisa tongo ta hani bedek ke khojak butuk tongsa chungma se hingke viewers rok no ang jaibo ang video gorom gorom phunu ano hingke tabuk kai ang tongmani ha wire mare sinai bwrwi no hingke mobile no ang clock khaijak bwli hingke video clock ongoi thangkha hingke ang bwrwi ni mobile rafrui rwkha bobo camera se khaina ringena bo video clock mangna khai tongkha hingke ang aro hawai tongkha hawai mani bo ana asuk kaham ke phunukliya ang o video no kunomu sona asuk chajakliya tongphano aro ang video no add khairwkha hingke ang tabuk thawai tongkha thawai mani ukuluk bo khe rest khai tongkha tabuk guys hingke norok ani video no full support dekhai khaya de norok ano comment khairdi tamoni hingke norok ani video rok no asuk khe ignore rok ta khaidi mani negative rok ta uansukdi ani video paithakni swkang joto norok no jotono hambai like share comment khaidi ani video no support khaidi.